ata politus tipra mothaya kari BJP ni bana rom khatini ni news so sung nai nei mani te sung nuk khaje bini interview rok bo khanaka kabangma TV je news so bini interview rok no sung khanaka bini voice record rok so o jaga wa ang kaisa kok sanani musungo aw bini kok bo nangmani no je jaga o party o leader so kok banglai tongo haike sak nang yang lai tongo podre porung lai tongo hai tongo so oma hai jodi no kungsuk lai tong hangka sung kunu dino thansa angi maya ini je tipra mothan leader songno bang sana musungo ese tipra motha tipra sarong ni jising kaisa susuk party je jaga o tipra sa bokrok bo edisio pan phaitung Raja Sarkarar pan phaitung tobo chini tipra sa bokrok na abu chini tipra sarong ni kaisa asa tei o jaga o tipra sarok thansa khlai manai eba thansa ngi manai tipra sa social surai surai ngi manai om haika kaisa chini asa naharai chung to public tong kosong borok phayo pheba tini nai nai kanke neta rong ni bisingo leader rong ni bisingo pot seklayo seat seklayo hai seklayo kotor sana ni seklayo so yang public rong no hingke political thimi tong hai diba so obo bo saya no ekdigi change khaya nang nai o systematic rong no haipana ang sini ata politus no ang bo kaisa kok sana ni musungo je jaga o nung buba gra ba sikrungai o party o phaika so o party ni jodi no problem ngi tong hangkai buba gra bai kok salanya nang mani so buba gra se borok hamya je somoyo sung delhi o thangpuru sung komsi kom buni buskango eba borong ni meeting go je jara MLA MDC rong ni meeting khale tong thani wo sung kisala azuge buba gra ni wan sumung bini ideology no sung khlawi phaika so ko baksa borok saka omo hai problem unte he problem sa buba gra tham saba thansa sinaji thansa sinaji nini ideology tamba sudu rajnitik siminya nini ideology thansa nganya nang mai sung tipra sarok jesa kai pano so bono blame ta khadi jotono jandani samung no kaham ka tangdi buba gra ba abno no naisigi kok so buba gra amo hai borok ya kia tini je tini ata politus asam sa buba gra no yakari khaka jotun tipra sarong ni no obno tu yib khanangjak so nung buba gra bai kok thalai nang mani omo hai problem patini borok omo hai sawo umti he serai sadi clear abo no tam mikina tongba so buba gra no yakar thangman bai ka bang tipra sarok tini bkhaw dukho nangi man hai pano sung nung je buba gra no yakari khangka obosai chini tipra sarong ni dukho obosai so ese nung belai keno leader ka ham tipra sarong ni bagi belai keno kok ka ham thaka belai keno no sung habo hamjago but all problem rok no tebo nung buba gra bai salanya nangmani amo haike angka khaka uta hinke abono belai keno nini interview rok naibo ang wan sugui nyai khaje chini tipra sal leader song ni bisingo aw chini tipra sal leader rok je pu leaders ba leader unity ingma yang ka sung bodol no tujuli tang ang bo belai keno kothi nungu aw ni bagine ang leaders song no joto leaders no konya mu song kisa loyalty ing di buba gra hai khairok susuk borok buba gra bo raja si hai pano bo khairok susuk ke tipra sarok ni yakungo khlai phano tipra sarok no thansa hnani buba gra je puru sung delhi o thang bo malai puru botam sapa nangkha hangkang so to baino malai nyai nangkha hangka ang khulum nai nangkha hangke ang bono koi nyai tobu tipra sa thansang di tipra sarok thansang ya so pojonto je norok ni imang norok je nangmani abono manani belai khno kothing nei buba gra bo abono so tei sung je puru chini kriti madam ni MP ni nogo meeting puru buba gra belai khno khairok susuk ekdom anga puru kap narok musungui thangka ekdom ani bkhau buba gra sawo ang busuk tei thang toksne ang side bosoni bisi ko thang tong ya ang thimani pore norok tamung thano ang tei 10 bosor jora rok thang to tong ya ang sai simaya norok ang thimani pore tamung thangno saimi ya ni bini je samung tangnai rong ni hai hnai saw ang bagino naji buba gra hai bkhas sai sare borok bo chini dopani bagai belai khano wan sugu ang bagino anga to politus no musung mani je ning buba gra bai bai thang ekdom kokka hamka salai nini problem rok no tuye leaders ni problem rok no tuye kok da salai abu ta anga sak saimalia to ke ani sana musung mani tawu jora te nini interview khnawi ang sana musung mani a kok na ani bakhani kok na ang mano saka so asa kutuk jora ti to ang saiman hoya to khna ang masaka a kok no tuye inke abono ani kaisa wan sugu je buba gra bai belai khano nung discuss khai nang mani problem no even all every leaders joto leaders rok no buba gra ni kok nawi samung tangani nango so nungoro buba gra ni buskangok suku ungui thanga kai u nini philo thangpro ka bole nung juda ahlada ahongkar alada guat phunugui tong haga nung baike tipra sarung thansak paine buba gra ni nahar mung tamba tipra sarung no thansak klanya ni o ideology ning rasniti khlaji mana khlaya buba gra rasniti bo khlanya nang nai badini ideology no tapok di sung chini dofano thansak khlaya chini dofani bagai mung sasak khlaitan klangani abusi chini je o tipra mothani nahar mung thansani nahar mung obusi so buba gra bo obno sau ang asuk 1-2 gonta hai asugui buba gra ni je kok samarok na ang kai somoi wan sugui nayo je bo bahai ke patal kan ya no bo tui thansa ke klani musung bo bahai ke jiten chaudhary song do bai bo kok sawi tipra sarok thansa nani mut nang bo mo hai bo joto no gosiu even bo dontor montor je pro darana khakya a jaga bo saka je
ang yakung romna nangka ke yakung pon romai khlamnai to phono tipra sarok no yok samung nangu thansa angbaji thansa angdi omono bubagra samani musujago so abun bagino naji tipra sarok tini ada politius tipra motha yakri thangkhani dukho nangmani ko ya bachini bubagra no yakar kha obo kaisa belai khano bukha nangmani ko tamke je kono problem netarokni bisingo problem leaderokni problem hake bubagrani orok phaika hake bo solution khairimo bini ideology bini naharmung sudu rajnitik khlainani ya sudu borrokno thokongnani ya thikno bo alliance ka jespan ka haipono bubagrani naharmung bo jottono no thanchake tinani even Tripura rajyawo bo shanti khe toninani bu musungsako hingke ono bubagra saimano je bo neta bo montri communal lengui tong bo tamongui tong so bo asa communal buya bo joto borongno no joto wansrongno bo saya je bangladeshi illegal immigrants so amon bagno na dik bubagrani kaisa kok samani wo asa keno bo nadi bororo bono saya honimaya tikhebo bo kok sawitong so amoni bagno ese Tripura sarongni bisingo kaisa nahanani thanga hingke chini bubagra hake wan sugui leadership samung tangi manani belai kheno kothin ang sawo jodino BJP সরকার হন ফাইকা জেসমান সরকার ফাইকা যে সময় বুবাগরা পলিটিক্যালি ব ত্রিপুরা হাসতে ও নংখরি আসা পর্যন্ত ত্রিপুরা সরকনি কোনো বুমুং পপুলার করে একদিকে তুই নাই দো রাজনীতিক ও একদিকে তুই বম হাইকে অপোজিশন পার্টি এবা আদফানো ইয়ক সানানি সা সানানি ফাই হিংকে অপোজিশন পার্টিনি বাগিব kaisa samung tangjago Tripura sarokni bisingo jepuro sorkarno opposition party ro khorang tisaka apuro sorkaroga opposition ni kokno khnawi borok samung ma khlaio je somoy naine di tabu BJP sorkar tongo BJP sorkar ni bisingo bo jepuro Rahul Gandhi khorang tisaka kok tisaka hingke BJP party ro borok ma wan sugu o bo samani abono chung jodi ring ko khlaya hingke chungno public rok sajak bo saiman tongo awni bagino sudono sorkaro asugui tongnai rok siming samung kaham kango amtiya opposition ni bagai se sorkar rok samung matango so bubagrani bising tuise bubagra omahike phaye dofano tuye Tripura sarokno tuye kok tisa puro khorang tisa phaimani pore puila jati ulopati omahai rok potre podbini awaz khnamani bising tuise BJP rok slaijaknani chengu eba Tripura no slainani chengu wansugu nyaji sudu sorkaro tongnai rok siming samung tangba samung tangi matang borok opposition ni borok khorang tisamani bagi matang rajnitigo omohaisi opposition rok tamno tui khorang tisi tongka bo problem no khorang tisi tongka next sorkaro phanyani hingke o opposition ni problem no tui borok omno solma khanya public rok no khus khanya bagi ei omohaike samung matang so amni bagi no to phaye bo politically nongkhorna chengkha NGO ni hote bo nongkhorna chengkha borok no subanani chengkha apuru teruk Tripura rajyani sorkar rok bo mas khlaika Tripura sarokno Tripura sarokni bagi mungsa ma khainai omahairok borok mansuka tini airport slaijaka hatai kotor slaijaka hai slaijaka tangiba Tripura sarokno khusma khainai sorkaro tongnai borok khus khayangka opposition party rokni bukhago thangnai obo mansumung dong politically mai ono bujiti engka on bagino netarokno bo sanamu tungu tini bubagrano nasigisi netarokno lukurok logi dibudo obo kaisa mutunar di bubagrano na hariyawe jodi nung haisung batana nengkai kuno dino bubagra haike basai meya bubagrano nasigisi joto netarokno chini Tripura sarok thak on bagi wansu di tini Tripura khoroksa netarok jodi no Tripura motha yakri thangka pobo netarokni problem ha yakri thangka amthe problem no ha yakri thangka bubagrano yakri thangka so Tripura sarokni bukhawo chini bukhawo tai especially jeng political no interest ya जों दफानो से इंटरेस्ट हो जों पॉलिटिकल नि लीडर नो इंटरेस्ट या जों सिनि बुबाग्रा जे पुरो थानसानि खरां Tripura सन yok sanani मुसे साना नांनाय खायना नांनाय हनै जे पुरो खरां दिसो आप्रो से जोंबो बुबाग्रा नि लगिरु इभेन Tripura मथानो जों बेलाय जाजोगा आकक बुया Tripura मथाबो कुन जागावो कोनो पॉलिटिक्स केबो फनो दूध का दुला नहीं है केबो फनो दूध कुपुर बाय तुगु जाकरै jotono kisa misa kothom tongo chungbo saimono bo joto political party ono corruption tongo abo chung saimono haipono chung public borok tangi bubagrani logi o tongmani musungsa tini netarokni logi ya bubagrani logi ose ahon bagi netarok bo slaijakna nangnai loyalty tubuna nangnai nijini borokna hamjakna ni nangnai khairokna ni nangnai konyani ungnani nangnai ko kotor samani abono yakna nangnai neta bai neta musulaimani sajagi angjaklaimani ko bokha kheklaimani abro jotoni yakna nangnai obo hai inya hingke tini bobo khoroksa kogoi thangano bobo khoroksa kogoi thangano bobo khoroksa kogoi thangano obo hai keno o Tripura sani naharmung turuk haino hai komplai thakinai
haino hai sungno buni dopani borok thungtok jakna so aboni bagi no wansungna di je phiaba tini netarok jodi bubagra no yakra thangka bubagra bo tirkona no tipra sarok no yakri rikha manano tipra sarok tei kujugo kaimanani abo impossible netarok ni bisingo rangsa lemang tipra sarok bahike kelegi paikya omo haike no continue kelegi thanai truk paithak digi o tipra sarok paithrai omo hain thanai ge on bagi no tini je chini ata politus ni je join laimani BJP be thalaimani borong thani phaimani oborong no nugui belakheno bukha saka te bini interview ro khnai naibo bukha saka bini bo dukhoni kok tongo bini bo kaisa bukhawo dukho nangmani kok tongo chini leaders of netarok chini tipra mothani netarok leaders of wansungna nango tini bo thangka tai korta tang oba hekeda thangpaino sung jotoni chini tomung no slanya nangnai kubui be basaya henke kuno dino thansang maya do kubui be nang politically dopani bisingo political thangna henke thansa angno maya but kubui be basana nangnai dopani bagai kubi ke samong tanga nangnai haike joto tipra sarno all leaders no hamjaknai but as a tipra sa ang BJP party no tang bisas khaimia even wansan bokrok je Tripura rajyani bagai BJP party o wansa bokrok so central logo hingke to ang kisa misa kabangma leader somo sajago BJP ni leader somo but Tripura o je wansani tolawo tin Tripura sorok samongma khanya nangma bai abo agi o CPM sarkar ong ma hai congress ni kurung ma hai Tripura sorok omo haike no ngi ma thangnai wansani tolawo tongoi Tripura sorok pun dino kutu kai mangla wansung nai Tripura sorok hambaya suno